Caan a tling pah cang caah pumhnak hram kan rak thawk lai i thlacamnak kan neih hlan ah Cathiang ka van rel ta lai. Isaiah 43 cang hranak in cang hleikhatnak tiang. Keimah lawnglawng hi Pathian cu ka si ti kha nan hngalh awk a si. Keimah hlei in Pathian dang zeihmanh an um lo. An rak um bal lo i hmailei zongah an um bal lai lo. Keimah lawnglawng hi Bawipa cu ka si. Keimah lawnglawng hi nanmah an khamh khotu hna cu ka si. Cathiang kan relmi kan dihlak kha Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan dihlak thlacam hna u sih. Dawtnak le zaangfahnak he a khatmi cungnung bik kan biakmi kan Pathian thangṭhat awk a tlakmi, bochan awk a tlakmi kannih kan Bawipa. Nihin caan le caan ah Bawipa kannih na fale na kan dawt bikmi ICBC Khrihfabu pumpak cio in siseh, chungkhar cio in siseh, Khrihfabu chung in siseh, na kan dawt na kan zaangfah i atu caan zongah hi kan na tlang thiang ah nangmah thangṭhat awk hmun ah Bawipa kan ra kho. Velngetu kan Pathian nangmah dawtnak a si. Zarkhat chung kan caw kan canghnak ah Bawipa damlonak i ummi hna nih damnak an hmuh i hika hmun ah a ra khomi hna si hna seh. A zaw a fak i damlo i ummi hna cung zong ah siseh, Bawipa a hlei nitin te rian a ṭuanmi hna, fimnak a cawngmi hna, a kip in kan rianṭuan kan cawlcanghnak cung cio ah thlawn na kan chuah i na ṭhatnak na kan tettermi cungah hin Bawipa na cung kan i lawm tuk hringhran. Velngeitu kan Pathian, ni chun bantuk nama thangṭhatnak hmun ah hin online nama kan thangṭhatnak kan siseh, Bawipa, hika biakinn thiang a rami hna na fale kan nunnak cio siseh, hika hmun a ra kho lo i inn i Bawipa dam loin a tlurimi a zawfami hna ca siseh, ni chun nangmah thangṭhatnak hmun ah hin Bawipa a ra khomi kan nunnak vialte hi na kan dawtnak ruangah a si i Bawipa hmailei zong hi bantuk nangmah dawtnak le nangmah kilvennak chungah hin kan hmun zual zungzal ko tiin na sinah thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian ni chun caan ah kan inn a fale hika hmun ah kan rat tikah hin Bawipa pumpak in na hmaika sualpalnak rel cawk lo a khatmi kan si. Kan sualpalnak rel cawk lo kan ngaithiam. Bawipa nih cun kan nan thangṭhatnak ah hin pumpak kan nunnak cio ah nang nih lam kan hruai law thlang thlarau kan telpi law kan rat lei ah phurh a ritmi si hmanh usih law kan kir lei ah Bawipa phurh a zaangmi kan si i a bikin ni chun caan ah na salpa hmangin na thawngṭha kan theih laimi zong hi kan i pumpak cio nih hlawknak nganpi kan hmuh i hi bantukin nangmah dawtnak chung aa lawmmi kan si khawh cio nakhnga pumpak kan nunnak cio lam kan hruai ko sawh. Ni cun kan caan vialte nangmah nih lam kan hruai ko tiin kan caan kan nunnak kan zeizong lam a kut chung ap in khamtu Bawipa Jesuh Khrih na min zaangfah kan hal kan Pa Pathian. Hello. Hi tluk snow lak le khut ni khut chalak ah amah Pathian biak dingah a rak chuakmi nulepa Khrihfa ulana Khrihfa ulana vialte Pathian nih Pathian nan dawtnak he Pathian nih an theih biak hna lai ti zumhnak ka ngei. Tuni bantuk caan hna ahcun zahan zan te khan pum aa tim lomi hna kan um cang. Tuni bantuk hna ahcun Pathian rak theithiam ko ti zong hi a fawi te. Sinatein hi zah vialte siseh online ah kan pumpi vialte Pathian hmaika dir dingin kan sawm hna i timhcia ka si timi kha lungtho te kan sa ṭi hna lai. Kut beng khomi kan kut kan beng hna lai. Kaa hruk dingmi mualphonak na hruk kaa chinh dingmi hringlu chin ah chin ka ing dingmi vailam cung thihnak na ing. Ka sual vialte philhpiak ka si i ka ningzah ah pempiak ka si cang thihnak chung i zungzal nunnak na ka pek. Bawipa ka dirnak hmai nang ca tim chia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. Aa rawkmi nunnak, aa pialmi zumhnak, aa tlaumi thlarau na sin phakmi caan nih Bawipa ka nun hi hmang. Aa kuaimi thinlung, aa dermi thazaang, aa. zawmi nunnak na sin phakpi ṭhan ding Bawipa ka nun hi hmang timhcia ka si. Khamcia vana min ṭialnak catlap chungah ka min kumin a um i siangpahrang fa rocotu ah thim ka si. Mi vialte nih hi khamnak sung hi co seh ka duh an hngalh khawhnak hnga ka nun hmang in na sunparnak langhter ko. Bawipa ka dirnak hmai nang ca ding chia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. Aa rawkmi nunnak, aa pialmi zumhnak, aa tlaumi thlarau na sin phakpi ṭhan ding Bawipa ka nun hi hmang. Aa kuaimi thinlung, aa dermi thazaang, aa zuami nunnak na sin phakpi ṭhan ding Bawipa ka nun hi hmang timhcia ka si. Bawipa ka dirnak hmai nang ca tim chia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. Ka vailam i put in na ka hruai nak hmun ah kan zul lai zei paoh tlung seh ka kir lai lo. Aa rawkmi nunnak, aa pialmi zumhnak, aa tlaumi thlarau na sin phakpi ṭhan ding Bawipa ka nun hi hmang. Aa kuaimi thinlung, aa dermi thazaang, aa zawmi nunnak na sin phakpi ṭhan ding Bawipa ka nun hi hmang. Bawipa ka nun hi hmang. Bawipa ka nun hi hmang. Timhcia ka si. Bawi Jesuh nangmah lei in hohmanh velngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Maw Bawi Jesuh nangmah lei in hohmanh velngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Kut thlir bu in Bawipa nang. cu a ca a ca zungzal. Rili le thli chia hrang man seh, harnak phun zong tong ko man ni, nang lungpi chungin Bawipa kan thangṭhat zungzal. Kutthlir bu in Bawipa nang kan biak, thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin. Kum 2021 January a dongh zarh ni 31 zarhpini ah Bawipa thangṭhat ṭi dingin Biakinn thiang ah mipum in a rak chuak khomi nulepa nan zapi te siah online in ar i pummi zumtu nulepa u le nau nan dihlak te nan siah Bawipa daihnak, hnangamnak le lawmhnak cu tling tein nan cungah phan ko seh. Tu ah hin Khrihfabu chung i herhhai tete thawngthanhnak kan hun ngei lai i a hmasa bik te ah thawngthanh kan duhmi cu Khrihfabu chungtel chungin ngaihchiatnak a tongmi chungkhur khar hna caah a thawngthanhnak le thlacam cahnak kan vun chim lai. Kan Khrihfabu chungtel a simi Pu Chan Cung i a nupi Pi Sui Ro Cem i hringtu a pa Pu Pu Khuang Sailo kum 84 nih January ni 28 ah khan an umnak Tahan pawng hmun ṭha ah mual a kan liam tak tiah thawng kan theih i Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Pastor te nih an inn tiah thlacamnak te zong kan va ngeih hna i Khrihfabu nih chungkhur khar caah pehzul tein thla campiak cio hna usih tiah vun chim kan duh. Cun kan Khrihfabu chungtel ṭhiamṭhiam a simi Pu Ngun Kar nupi Pi Ngun Ca i a chuahpi a ṭa Pu Mang Hmung kum 62 nih Mizoram Lawngtlai khua ah tuzing ah khan mual a kan liam tak tiah thawng kan theih i Khrihfabu nih chungkhur khar kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Kan umnak hmun cio tein ngaihchiatnak a tongmi chungkhur khar caah thla campiak hna u sih tiah thawng hun thanh kan in duh hna. Nihin ah hin herhmi tete thawng vun thanh dingah pakhat kan hun duhmi cu naite ning a zan zongah CCI nih talk show zong an ngei i CCI Chin Community of Indiana rianṭuannak hmailei ah a ṭhawn chinnak hnga ding caah le cun Indiana ummi Laimi kan i funtom khawh chinnak hnga ding caah tiin timhtuahnak nganpi pakhat an ngeihmi cu atu i office te khi midang nih bawmh chom in inn te khi hlanmi a si i hmailei kum li kum nga ahcun kanmah tein hmun te zong office te zong ngei kho si ti kha saduhthahnak ngeih a si caah cu he pehtlai in fundraise an tuah i cu fundraise tuahnak ahcun lucky draw ticket te zuar an timh i cute cu Khrihfabu cio zong mah le sining cio tein rak kan bawm cio u tiah ticket kha an rak zuar i mah cucu atu hi kannih ICBC chung zongah mino hna ICBC mino hruaitu hna nih an rak kan pek cio te lai i an kan pek tikah kan miphun le kan ram zawnruahnak te he tiah nan rak kan bawmh cio nak hnga ding caah hika hmun hin thawng kan in thanh hna. CCI rianṭuannak hmailei ṭhat chinnak hnga ding caah thlacamnak in siseh thalazang in siseh vun bawmh khawh cio i zuam hna usih. Cun Khrihfabu chungah ngeih tawnmi Friday zan fatin upa Bible cawnnak zong sumlam pasarih ah peh thluahmah a si. Atu a ra laimi zarh zongah peh rih ding a si. A rak tel khomi nan dihlak cungah kan i lawm. A tel kho lomi zong nih Indiana Chin Baptist Church i Facebook close group ah khin zoh ṭhan khawh a si. Caan ngeimi paoh cu a rak i tel cio ding zongah hika hmun hin kan in sawm chap hna. Cun Sunday School kan fale caah cawnpiaknak online class zarhtezan siseh zarhpini siseh siasiamah te nih felfai tein an kan timhtuah piak i an kan zuam piak lengmang an cungah kan i lawm tuk. Kan fale vialte mah le tang cio ah mah le kum he aa rup ning cio tein online in Pathian bia an rak cawn khawh nakhnga fa nu le pa nih rak bawm cio hna usih tiah vun in sawm kan in duh hna. Cun hmaizarh hi February zarh khatnak a si lai i Bawipa zanriah hmannak kan ngei lai. I ar i pum khomi cu hika hmun te ah hin Bawipa zanriah hman ṭinak a si lai i cun ar i pum kho biakinn ah ar i pum kho rih lomi zong mah le umnak hmun cio tein Bawipa zanriah pek lio te ah hin thlacamnak te he rak hmang kho dingin timhtuahnak ngeih a si. Cute cu ready made tein tuahmi sermi Bawipa zanriah misurhang le changreu te hmanmi timhtuahnak te kan ngeihmi te a um. Mah hi ṭha tein sermi a si i a sef zong a sef ngaimi a si. Mah hihi Khrihfabu tampi nih America ahcun an hmanmi a si. Mah hi te hi zung ah kan chiah lai i hmaizarh ah mah le inn tein Bawipa zanriah rak i hrawm rak hman ve a si herhmi paoh nih nan i manh caan ah zung ah rak la cio te u ti zong kha hika hmun hin kan in sawm hna. Cun lunglawmhnak pakhat CACC nih hin Khrihfa hlabu chung i hla ṭha deuh ah ruahmi an thim i mah cucu online in chuah ding ah khan hlaremh chuah an rak ti an hlaphel chuah an timh i cu ahcun ICBC zong hlabu chung i hla fungkhat Chat Choir nih cawn i cun studio chungah luh i aw khumh ding kha ṭuanvo an kan pek, bawmh an kan hal i cucu nizan ah hlahruaitu hna le cun Chat Choir chung i hlasa tawntu cheukhat nih tlamtling tein an aw an i khumh kho i Khrihfabu caah Bawipa caah rethei ngai in an ṭuanmi cungah tampi kan i lawm timi kha lawmhnak bia hun chim tak kan duh. Cun a donghnak bik ah thlacam cahnak ka vun chim ta lai i kan Khrihfabu ah kumkhua lei in kan pa bik upa bik a simi hi Hrang Chum Ling pa Hram Chung Hrang Chum Ling pu Pu Mang Hre a si. Amah hi kum 90 le kum hnih kum 90 le kum thum chungmi a si. Atu hi thazaang der ngai in a um i nizan zahan hrawng cun zan khuadei te chungkhur khar nih ti te hin a thaw te hi an zoh i cu cu dirhmun cu a phan. Cucaah Khrihfabu nih kan umnak hmun cio tein kan pa kan pu Hrang Chum Ling pu caah thla campiak hna usih. A nunnak Bawipa kut ah a um ko. Cucaah kan thinlung tein kan umnak hmun cio in fakpin thla campiak hna usih ti kha hika hmun hin kan in sawm hna. Cun thla kan campiak lengmang mi kan hawi Angela nu Pi Tial Ci Mang zong hi dam lei panh loin atu ah hin a taksa a dam lonak hi fak deuh in a theih i sizung zong ah hin atu le tu phan dirhmun in a dir caah voidang tawnnak hmanh in kan thlacamnak fak khun in a herh caan a si. Angela nu ca zong a fak piin thla campiak hna usih. Cu lawng si loin Khrihfabu chung i a dam lomi kan hawile dang vialte ca zong ah hin catbang lo tein thlacamnak in bawm cio hna usih ti kha hika hmun hin vun thanh kan duhmi hna a si. Cu vial cu kan thanh khawh tawk siseh law herhmi dang kan hrilhmi um si le a hnu caan ngeitu nih an rak bet ṭhan te lai. Si cun inn kip in a kan pumhpi mi le cun biakinn ah a rak khomi kan zapi te thangṭhatnak le thiangsa ning kan in sawm hna. Bawi Jesuh biakamnak a ngaite ka zum, a zungzal in amah kha ka thangṭhat lai. Amah min a zungzal seh tiah ka chim lai. A biakamnak kha ka bochan lai. Zum in um mi. rawk kho bal lo biakamnak kha ka zum. Tukforhnak a tampi kha ka in nain zungzal nungmi Pathian bia in ka tei lai. Pathian biakamnak cu ka dir. Zum in um ning ka khamh Bawi Pathian biakamnak kha ka bochan. Zum in um ning ka khamh Bawi Pathian biakamnak ka zum. Khamh Bawi Jesuh na biakamnak kha ka zum. Nangmah dawtnak Khrih in ka ṭem zungzal law, nangmah biakamnak cu ka bochan caah Thiang Thlarau he Satan ka tei lai. Zum in um ning ka khamh Bawi Pathian biakamnak kha ka bochan. Zum in um ning ka khamh Bawi Pathian biakamnak ka zum. A fek bikmi biakamnak chungah ka dir. Thiang Thlarau auhnak kha zungzal ka ngei lai. Ka khamhbawi a si Jesuh cungah ka um. Pathian biakamnak kha ka zum cang. Zum in um ning ka khamhbawi Pathian biakamnak kha ka bochan. Zum in um ning ka khamhbawi Pathian biakamnak ka zum. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal nan cungah um ko seh. Amen. Bible hmunkhat in kung ret lai. Rungrul le cari nih an ei kho i mifir nih an bo i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cari nih an ei khawh lonak le mifir nih an bo i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong um ve lai. Nan chaw nan chaw a umnak ah nan lung zong um ve lai. Thla kan cam lai. Adun kha dalam hi am hrui thlan tuka kasing hring bi po na soti le ning ting ka tlong ka lai na le ka tu ka hren le ka si ka von mai ko zong le ta nama thlopo ta lam he ma hrui lai chaka a tu mong ka bang le pon chu khai pon thu ko ning rung nong e ti po mong chang po zong le ta dang so po le along kha ta chai cho chai rai nim sai khue tu zai lang chai zong le ta ma le hi nama ni bi ning thable bi po gap chikom cha pe ka pung long chang le ta nama tai ti ka hmu chia po churo chue ke chang se thulong a chang se nama da thluam chue pala a hlupui tabui po thodam pe pala a chapi tu su zong ta man ve he lang zong le ta hlu ve ching ching ta a chapi ching ching tu na so ti le ka chang ru po cho ta ka chu ka je zong ve ti ni ki pa le pe ta thin sang chai ti am tlang tu Nazareth Jesu min ta ka che ka po ka khazing. Amen. Khrihfa hlabu number pariat na cerhti putter ti a si lai. Pathian vel cu cerhti put bang ka lung nih hla phuah ko seh. A zaangfah ti fa bang a luang thangṭhatnak hla sa u sih. Hla ṭha bik kha kan sakter tuah. Vancungmi nih an sakmi na dawtnak cu tlang bang a sang, na thangṭhat hla ka sa lai. Bawmtu nak lung na ka hmuhter, na bawmhnak kha ka hmuh cang. Na velngeih ca vancung khua kha him tein ka phak sawk lai. Lampalmi keimah si tikah Jesuh nih a ka kawl ko. Thihnak in keimah tlan awkah a sung bik thi a thlet ko. A zaangfahnak a kan pek ca nifate lei ka bat bang. A zaangfahnak keimah lung kha amah he ka lung a khat. Lampal mangmi ka si ngaite, ka dawt Pathian ka hlawt tawn. Ka lung a mel chunnak ka pe, vancung ca he min chia fawn. Lampal mangmi ka si ngaite, ka dawt Pathian ka hlawt tawn. Ka lung a mel chunnak ka pe, vancung ca him in chia fawn. Ka lung Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Kan zapi Bawipa sinah thla camṭi hna u sih. Maw a kan dawtu le a kan zaangfahtu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, nihin atu caan ah hin na fale kannih rual cu a cheu kan mipum in siseh, a cheu kan umnak hmun online siseh, hmunkhat te ah nangmah bia ṭi kho le nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan peknak cungah hin kan i lawm tuk hringhran ko. Kan nunnak a uktu hi nangmah na si, kan ni le kan caan vialte a ngeitu zong hi nangmah na si. Nangmah kan in biak khawh le kan in thangṭhat khawh zong hi nangmah nih caan ṭha na kan pek ruang lawnglawng ah hin a si. Bawipa nangmah cungah kan i lawm tuk. Kan nun chung hi nangmah thangṭhat le nangmah biak hi Zeitik hmanh ah a ngol lomi kan siter law kan nunnak nih a duh bikmi le biapi bik kan chiahmi zong hi nangmah biak le na rianṭuan hi si hram ko seh tiah Bawipa kan in nawl. Maw Pathian, nihin ah kan pawng kan kam ah zawtfahnak, lungretheihnak tampi a um. Nikhua zong a chia i snow zong a tla i lam zong a nal. Cu chungah nangmah biak kho dingin a cheu na biakinn thiang kan rat khawhmi zong hi nangmah zaangfahnak thawngin a si. Kan kir lei zongah himbawm tein kan chia hram ko. Kan pawng kan kam ah thawngpang chia denkhawnnak harnak kan ton sual lonak hnga zong kan kilveng hram ko. Maw Pathian nihin ah hin nangmah biak an duh tuk ko nain damlonak ruangah nangmah an bia kho lomi kan Khrihfabu chungtel hna le kan hawile hna tampi an um. A hlei in atu ah hin kan Khrihfabu chungtel lakah kan pa bik kumkhua lei in upa bik a simi Hrang Chum Ling a pu zong hiti minung le kap hei ruah ahcun a nunnak a dihdonghnak lei a hung phan. Zahan zong a chungkhur khar nih mitṭhep lo tein a pawng tein an dirkamh i cuti te cun Bawipa kan Pathian an conghhramh lio te a si. Na fapa Chumling pu hi a dam chung zeitik hmanh ah nangmah thangṭhat le na biakinn thiang rat hi hrelh a duh bal lomi a si. Nangmah biak le na sin thlacam le nangmah sunhlawih hi maw Pathian a nunnak ah biapi bik ah a hlam zungzalmi a si. Atu ah hi dirhmun a phanh tikah kapkhat lei cun Khrihfabu kan ngaihchia, chungkhur khar zong an lung a fak an ngaihchia. Sihmanhsehlaw nangmah nih a caah a ṭha bik na timi ni le caan Maw Pathian nangmah nih a ṭha na tinak hi amen kan pek ko. Si kho sehlaw hun i hrim ṭhan kho sehlaw na biakinn thiang zong ah hin voikhat te tal cu rak i pum ṭhan kho ta seh ti hi cu kan duh tuk. Bawipa nangmah nawl si ko seh. A chungkhur khar zong nangmah nih thazaang pe ko hna. Cun maw Pathian na fanu Angela nu zong Nangmah sinah thla kan campiak lengmang mi le amah pumpak zong nih a nunnak nangmah sin a apmi na fanu a si. Nangmah aan bochantu na fanu a si. A dam lonak in a dam deuh lai tiah kan ruah nain atu tiang cu dam lei panh loin a fah theih deuh chan zong Bawipa a um i sizung a phanh chan zong atu le tu hi a hung si tikah maw Pathian a caah hin kan siaherh khun. Maw Pathian na fanu Angela nu cungah hin na sunparnak lang ṭhan hram ko seh ti hi kan duh ko. Nangmah sin a rami damnak hmu ko seh. Nangmah nih ṭhawnnak pe ṭhan hram ko. A hmurka hrimhrim in nangmah cah tete khan tu ṭhan a fanu si ṭhan khawhnak hnga zong a cah thla kan campiak. Atu lio a intuar lio caan hrimhrim zong ah hin nangmah sin a rami ṭhawnnak in khat seh law nangmah sin a rami thiang thlarau daihnak hnangam lunglawmhnak zong tingco ko seh ti zong Bawipa thla kan campiak. A taksa hrimhrim zong nih hin intuarnak hi Bawipa kan Pathian fah daihnak zong a ngeih nakhnga zong thla kan campiak fawn. Maw Pathian a chungkhur khar zong nangmah nih ṭhawnnak pe hram ko hna. Cu lawng si lo Bawipa kan hawile hna. A hleiin maw Pathian cancer damlonak an pum chungah um ruangah aa conghrammi hna Suinawn sungpa siseh, Tintin siseh, Chan Suinu zong siseh Bawipa nangmah nih an cungah na velngeihnak, nangmah damnak, nangmah ṭhawnnak hmual cu an cungah tlung hram ko seh law damnak tlamtling hmu hram ko hna seh, chansaunak thluachuah zong hmu hram ko hna seh tiah kan in nawl. Chan Suinu zong surgery aa tuahnak in atu ah hin a dam ngai cang tiin kan theih i cucaah cun kan i lawm. Damnak tlamtling taktak a ngeih i ṭha te zong in a aw zong a hlan ning kel khan a chuah khawh i rian hna zong a ṭuan ṭhan khawh nak hnga ding ca zong ah a rauh hlan chung hrimhrim ah damnak tlamtling pe hram ko tiah thla kan campiak. Cun a kal a ṭhat lo ruangah a kal an ṭawlpiak lengmang mi kan nu kan pi Thangthang nu Thangthang pi zong Nangmah nih na dawt na zaangfah nihin ni tiang ṭhawnnak na pek caah kan i lawm tuk. Atu hnu zong in damnak tlamtling run pe, ṭhawnnak tlamtling zong run pe hram ko ti zong na sinah thla kan cam fawn. Maw Pathian kan Khrihfabu chungah kumkhua lei in upat lei sang a simi hna, thazaang a der deuhmi hna vialte an cung zongah nangmah sin a rami ṭhawnnak le damnak chansaunak thluachuah an rak tinco cio khawh nak hnga ding caah nangmah sinah thla kan cam. Zawtfahnak le a hleiin COVID-19 ruangah biakinn an phanh khawh ti lonak zong hi a kum in a si cang tikah Bawipa kan Pathian kapkhat lei cun an li leng lai, an ngaihchi lai. Sihmanhsehlaw an umnak hmun ah thlarau hnangamnak, lawmhnak le nangmah hrimhrim cu an pawng te na um le an hawikom ṭha na si zia kha fiang tein an hngalh i cuticun lawmhnak le thazaang ṭhawnnak an hmuh i nangmah aa hrim ṭhanmi thazaang a la ṭhan lengmang mi an si cio nakhnga kan nu le kan pa vialte an ca zongah thla kan campiak hna. Cun maw Bawipa kan Pathian kan mino hna zong nangmah nih an umnak hmun cio ah thluachuah pe ko hna, lamhruai hna, huppheng hna, salaral chungin khamh hna, Satan rianṭuannak chungin khamh ko hna, himbawm ten chia hna law nangmah na tuukawm ah nangmah na biakinn thiang ah hin Bawipa him tein Bawipa kan Pathian phanh khawh nakhnga le an thinlung hrimhrim zong a him nakhnga ding ca zongah thla kan campiak hna. Hringtu nu le pa vialte zong nih hin daithlang lo tein Bawipa innchungkhur khar ah nangmah na bia le hla in nangmah sin i thlacamnak in chungkhur khar kar kan hlan khawh nakhnga ding ca cio ah nu le pa vialte cung zongah nangmah thluachuah um hram ko seh. Kan pawng kan kam ah tukforhnak a tam tuk, rawhralnak a tam tuk caah hi kan pawng kan kam i thlichia tilet bantuk a simi Satan rianṭuannak chungkhur khar hrawkhraltu le harnak vialte chung zong hin nu le pa vialte kan khamh hram ko. Cun kan fale Sunday school a kai liomi hna, cun sianginn a kai liomi vialte hna zong nangmah nih thlarau thazaang ṭhawnnak pe hna, thinlung ṭhawnnak pe hna. A hlein online siangkai cu a har khun caah an thilrit khun i an lungre thei khun cucaah nangmah nih lungṭhawnnak le fimnak chap hna law lungsaunak zong pe hram ko hna. Hi bantuk caan ko ah hin nangmah aw fak khun in kan fale nih thei hna seh law him tein um hram ko hna seh ti zong in thla kan cam. Cun kan umnak America ram zong nihin ni tiang nangmah nih na uk, nangmah nih na zohkhenh caah kan i lawm. Harnak, buaibainak, lungretheihnak tampi a um. Atu zong ah hin Bawipa kan Pathian harnak tampi um rih. Cucaah hi hi ram hi nangmah nih Bawipa ka Pathian thluachuah pe ko, nangmah nih lam hruai hram ko. A kan uktu hna, nawl ngeitu hna, an dihlak cung zongah na bia hi theihter hna law nangmah aan ṭihzahmi hruaitu si hna seh law nangmah duhning tein ram an hruai khawh nakhnga ding ca zongah thla kan campiak hna. Cun kan chuahsemnak kan ram Kawlram ca zongah thla kan cam. Atu tiang kan ram Kawlram chungah buaibainak a dih rih lo. Atu hi thawngpang ṭha lei theih loin buaibainak le lungretheihnak, i zumh lonak le uktu hna karlak ah pakhat le pakhat i theihthiam lonak a karh chin tiah kan theih tikah kan thin a phang, kan lungre thei, zeihmanh kan tuah kho lo. Cucaah Kawlram zongah hin maw Pathian nang cu uktu si ko law nawlngeitu hna thinlung chungah hin rian run ṭuan ko law nangmah biakhiahnak hi uktu hna nawlngeitu hna nih an zulh khawh nakhnga le Kawlram ah daihnak a tlun khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam. Nihin ah hin nangmah kan in thangṭhatnak ah kan in biaknak kan umpi caah kan i lawm. A tangmi kan caan chung zongah nang nih lam kan hruai. Na thawngṭha chimtu ding na salpa a hmurka zong run hmang ṭhan rih law nihin i a chim dingmi a bia hi a thei ngaitu kan dihlak caah nangmah bia ah Bawipa kan lak i kan thinlung chungah zumhnak le kap ah thlarau thazaang ṭhawnnak a kan petu hmual ngei ci cangmi ah run ser hram ko. A kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in hi bia vialte cu upatnak he kan nin hal thla kan cam kan Pathian. Amen. Hello. Hi atu kan sak hnga dingmi hla hi a liamcia kum thum li lio ah khan Salm 51 khi ka rak rel i David nih a lungthin takin thla a camnak kha ka rak hmuh. Hi ka rak rel cuahmah lio ah hin keimah zong khi ka nunnak hin a ka kah ngai. Ka nunnak hi ka lung misual ka sinak hi biatak tein a langhter a ka kah tuk tik hin vei ah zeitluk in dah Pathian hmai misual ka si le ngaihthiam hal a haumi ka si ve hi a ka hmuhter i cuticun vei ah hika hin Pathian nih hla a ka pek ka ti le cu ka sual ka ngaithiam timi hla hika ka na loi tiah kan rak sak lai. Ka sualnak a tam Bawipa hmaika ah ningzahnak phortu Bawipa fihmi thil sual ka hrial kho lo taksa duhnak ka zul a tam Phuhrung in ka um sual ngaihthiamnak hmanh hal ngam lo tiang khi Hmanhseh Bawipa he kan i hlat chin i ka nunnak a rocar tikcu Bawipa ka nawl ka sual ka ngaithiam lungkuai in na sinah thla ka cam ka sualnak ka thian ko na duhnak in ka nun ka hruai ṭhan ka thi hlan nang ca ṭuan in sual ṭhawnnak tilet lak hin nang ka hruai ko. Thil ṭhalo a si ti ka hngal ko nain ka tuah ṭheo tawnmi kan nun ah a tam Bawipa nawl ngeihnak ka nun ah a tlawm chinchin tikah Bawipa bia lawng hi kan nun thian khotu ti cu ka hngal ko. Hmanhseh ka lungsual duhnak hna an ṭhawn deuh tikcun ka nunnak cu sualnak lawngte Bawipa ka nawl ka sual ka ngaithiam lungkuai in na sinah thla ka cam ka sualnak ka thian ko na duhnak in ka nun ka hruai ṭhan ka thi hlan nang ca ṭuan in sual ṭhawnnak tilet lak khin nang ka hruai ko har lio caan hmanh ah lawmhnak in ka khat nang he rem ahcun Hmanhseh na duh lomi thil ka tuah ka hngal tikcun ka lawmhnak an lo ka si a vang Bawipa ka nawl ka sual ka ngaithiam lungkuai in na sinah thla ka cam ka sualnak ka thian ko na duhnak in ka nun ka hruai ṭhan ka thi hlan nang ca ṭuan ning sual ṭhawnnak tilet lak hin nang ka hruai ko ka thi hlan nang ca ṭuan ning sual ṭhawnnak tilet lak hin nang ka hruai ko. Atu nai nak ṭha deuh in kan zapi te hla dingin kan sawm ve hna. Ṭha taktak in kan sa ve hna lai. Lam kha mui hmanhsehlaw hruaitu kha zul ko. Ral nih an in lemi ti awk nai hmanhseh Jesuh sin kal ahcun ti awk a um lo ralṭha in hmailei ah kal tuah na thazaang kor chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah amah nih a dong tiang aan hruai lai. Khua zei na kal hmanh ah Bawipa kha zul ko. Muihnak le harnak ah lam aan hmuhsak lai. Amah ceunak nih na lam a ceuter lai. Thetse ram vialte kha a parter dih lai. Ralṭha in hmailei ah kal tuah. Na thazaang kar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah. Amah nih a dong tiang aan hruai lai. Lam ah i din loin Bawipa kha zul ko. An fialmi nawl paoh cu khulrang in ṭuan ko. An fial tik ah tho law hmailei ah kal tuah. Jesuh he kal ahcun na tlau kho lai lo. Ralṭha in hmailei ah kal tuah. Na thazaang kar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah. Amah nih a dong tiang aan hruai lai. Damnak a kan petu, thluachuah a kan petu, kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat um ko seh. A hlei nihin ni, an i thiang ni, a thawh ṭhan ni, hi a biakinn thiang ah ra in hmunkha te ah thinlung khat tein Pathian thangṭhat ṭinak caan ṭha kan hmuh hi amah Pathian dawtnak thawng in a si. Nihin ah zumtu nu le pa, u le nau mithmai tampi kan hmuh hna caah hika i rami nan dihlak cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei. Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh ti hmasa bik ah vun chim ka duh. Nihin ah hin kan dihlak thazaang lak ṭi ding i ka thimmi Bible ca hi James a ngan pathum a hme 33 in 18 zawn hi a si. A dammi Khrihfa lungput tiah tlang ka tar i caan tawite caan zeimawzat chungah thazaang lak ṭi ding le ruah ṭi ding ah sawm kan duhmi hna a si. Bible ca ka vun rel hmasa lai. Nan lakah a fimmi, a fim i hngalhnak a ngeimi nan um maw? Cu hna nih cun a fimmi le hngalhnak a ngeimi an si kha a ṭhami an nunning le toidornak lungthin le fimnak in an tuahmi thil ah khan an langhter awk a si. Sihmanhsehlaw nan lung chungin mi nahchuahnak nan ngeih i mi cungah nan thin a hun peng i mah zawn lawng aa ruatmi nan si ahcun mifim kan si tiin i porhlaw hlah u. Biatak dohnak ah lih kha chim lengmang hlah u. Cu bantuk fimnak cu vancung in a rami a si lo. Cu bantuk fimnak cu hi vawlei cung fimnak hi a si i thlarau aa tel lomi fimnak, khuachia fimnak tu a si. Nahchuahnak le mah zawn lawng ruahnak a umnak paoh ah i remlonak le ṭhatlonak a phunphun kha a um zungzal. Sihmanhsehlaw cunglei in a rami fimnak cu a hmasa bik ah a thiang i cun dai te le nem tein a um i hawikom cungah a ṭha, midang zaangfahnak khan a khat i thil ṭha kha tampi a tlai. Thleidannak zeihmanh a ngei lo i a zer zong a zer lo. Cun daihnak sertu pawl nih daihnak in an tuhmi thlaici nih a thei a tlaimi cu ṭhatnak a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. A dammi Khrihfa lungput tiah ka ti. Hi kong hi caan zeimaw chung vun i ruah dingah sawm kaan duh hna. Atu hrawng America a si zongah vawlei cung kan pawngkam kan keh kan orh i thlihran thil umtuning ka cuanh lengmang tikah hin ka thinlung te ah khin serem lonak kan ti hnga maw siaherhnak te a chuak i cucu zeidah si kan ti si ahcun Khrihfa kan si kan ti zumtu kan si kan ti i bia kan chimmi kan khuaruah ning kan hmur kan kai a chuakmi kan nuncan kan ziaza a chuakmi kan lungput hna hi kan zumhmi silole kan zumhnak kan hei phuanmi he khin aa ralkahpi hoina a si sual hnga maw timi biahalnak siaherhnak keimah tein ka ngei. Cucu keimah telh chih in. I cucu kan dihlak zong nih hin ruat ve cio hna u law kanmah le kanmah zong biahalnak i ngei cio hna u law nihin ah zumtu tiah kan i ti i Khrihfa tiah kan i ti i Jesuh Khrih cawnpiaknak a zul i aa nunpimi tiah aa timi nangmah le keimah nih hin kan lungput setset hi kanmah le kanmah i check tuah hna u law kan ziaza kan tuahsermi kan hmur kan kaan a chuakmi bia le holh hna hi thukpi in ruat tuah hna u law a dammi lungput maw a si asiloah a dam lomi a zawmi zeiti maw i virus nih zawtnak rungrul nih a ṭemṭawnmi a eimi lungput ruahnak dah a si ti hi ruat cio tuah hna usih ti sawm kan duh hna. I James cakuat hi Bible ca chungah hin a dang he cakuat dang he aa lawh lonak te pakhat a um. I cucu zeidah si ti si ahcun anih hi zumhnak timi le tuahsernak timi hi ṭhen awk ṭhalo i a kalpitu a si. A cawnpiaknak ah hin Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka bawi a si tiah na zumh i na cohlan i zumtu ka si na ti si si ahcun cu na zumhnak cu na tuahsernak ah a langh hrimhrim awk a si. Na tuahsernak ah a langh ṭung lo ahcun, na biachim na holh rel ah a langh ṭung lo ahcun, na umtu na hoiher ah a langh ṭung lo ahcun, na ziaza le na lungput ah cu na zumhnak kong cu a langh ṭung lo ahcun, zumhnak ka ngei na timi cu lih a si ti hi Jeim i cakuat i a cawnpiaknak muru a si. I Jesuh Khrih i a unau kha a si tiah an ti hi Jeim cakuat ṭialtu hi. Jesuh Khrih a unau a si. Jesuh Khrih cawnpiak lio hrawng ah khan cun a unau chungah khan aa tel a min tampi a lang lo nain Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan hnuah lungthlennak biatak tein a ngei i kha Jesuh Khrih i cawnpiaknak kha Jeim nih hin biatak tein aupi sehlaw a dawh tiah an ti. Jesuh Khrih cawnpiaknak ah a bikin Jesuh Khrih a cawnpiaknak i a muru tiah kan timi tlangcung cawnpiaknak Matthai a ngan pangan aa thawk i paruk pasarih kan rel tikah Jesuh Khrih a cawnpiaknak ah a muru cu vancung pennak kong a cawnpiak tikah nan tuahsernak ah nan nunnak ah hin ka zultu nan sinak. Pathian i a fale nan sinak kha nan langhter awk a si ti kha a muru si. I cucu James zong nih hin a aupi vemi le a cawnpiaknak a si. Nihin i Bible ca kan relmi kan zoh tikah biatlang a tarmi cu cunglei fimnak tiah a ti. A tangah kan vun rel tikah hin thil pahnih in a ṭhenmi a um. A pakhatnak cu vawlei fimnak tiah a ti. Vawlei fimnak nih aa ngeihmi lungput ziaza a hei langmi hmanthlak theipar khi a um i a pahnihnak cu van fimnak tiah a ti. Cu van fimnak nih cun aa ngeihmi lungput ziaza theipar a um i cu pahnih lakah cun zei khi dah nannih nan nunning nan sining a si hmanthlak i bih dingah khin hmanthlak chung i zoh dingah khin a kan cawnpiakmi siseh law kan dihlak thazaang laknak ah ruahṭi hna usih ti sawm kan duhmi hna si. I a hme 13 chungah hin a langhtermi biafang pakhat a um i fimnak timi le hngalhnak timi kong a si. Wisdom and understanding timi biafang pahnih an si. A timi cu nan lakah a fim i hngalhnak a ngeimi nan um maw tiah a ti. Mirang Bible ah khin cun hika an singular in mi pakhat in a ṭial. A timi cu who is wise and understanding among you tiah a ti. Mi pakhat a ti tikah hin buaktlak in tlang thawn in zapi kha a chim duhmi si loin Jesuh Khrih cu khamhtu le bawi ah a cohlang i zumtu ka si tiah aa timi nangmah le keimah pumpak kha hi nih hin a kan chimh, a kan ruahmi bia a si. Hihi nan lakah hin a fim i hngalhnak a ngeimi nan um maw tiah a ti i a timi cu cuti ka fim hngalhnak ka ngei ti aa timi nan um a si si ahcun cu nu cu pa nih cun cu a fimnak le hngalhnak a ngeihmi cu a timi hika zon langhtermi cu toidornak lungthin le toidornak lungthin in cu fimnak hngalhnak nan ngeihmi cu nan thil ṭha nan tuahnak ah nan langhter awk a si tiah a ti. Judah miphun nih hin fimnak timi wisdom timi hi biapi ngaingai ah an chiah. Cucaah cun phungthluk bia kan rel tikah khin Pathian ṭih cu fimnak hramthawk a si ti te hna Salm hlaphuahtu zong nih khin fimnak kong hi an chim lengmang i mi pakhatkhat nih hngalhnak timi knowledge, understanding kan timi hngalhnak hi a ngeih lawng in a za lo an ti. Phundang kan chim ahcun cawnnak le a thiamnak le hngalhnak a phunphun va ngeih lawng khan a za lo i thiamnak pakhat a ngeih mi pin lei ah khin fimnak kan timi cu fimnak zong cu cunglei in a rami Pathian sinin a rami Pathian thlarau nih pekmi fimnak ngeih a biapi tiah an ti. I cucu hika zawn i a hme pahlei thum chung i a langhtermi a si i fim, hngalh timi ah hin cunglei in a rami fimnak cucu toidornak te nifa kan nunnak i thil ṭha kan tuahmi ah kan langhter awk a si ti hi hika zawn ah a langhtermi a fiantermi a si. A hme 14 in 16 tiang kan zoh tikah hin hika James cakuat ṭialtu nih a langhtermi cu a dam lomi lungput tiah ka ti. Silole vawlei fimnak, taksa fimnak, minung taksa sinak i a chuakmi theipar cucu hika han hmanthlak a langhtermi si i Mirang Bible in rel tikah khin biafang pathum a hman i hika zong hin a langhter nain Mirang Bible in a hmanmi biafang pathum te vun langhter ka duhmi cu earthly timi vawlei sinak in a chuakmi. Cun a pahnihnak cu sensual tiah a ti i phundang kan chim a si si ahcun kan emotion, kan feeling in a chuakmi ruahnak lungput. A pathumnak cu hika zawn ah hin devil tiah a ti i hika in khuachia ruahnak, khuachia fimnak tiah a timi pathum hi a langhtermi a si. Cucu a dam lomi lungput, a dam lomi vawlei thil sining i a chuahpimi an si ti hi a si. Vawlei fimnak a timi hika zawn ah hin a langhter tikah minung kan khuaruahnak, minung i kan hei ruah khawhmi vial lawnglawng i khua kan ruah tawnmi cun kan emotion kan feeling kanmah nih kan duhmi kan uarmi kanmah nih a ṭha kan timi kanmah nih a hmaan kan timi tiang lawng i ri kan ser i cu pin lei paohpaoh cu a palh a sual aa dawh lo a ṭha lo ti bantuk kanmah nih biakhiahnak kan va sermi pawl khi an si i cucu vawlei sining kanmah ruahnak lawng cun kanmah hmuh ding lawng a ṭha a hmaan ti i ruahnak kan ngeihmi i a donghnak a phichuak cu hika i amah nih a chim ning ahcun James cakuat ṭialtu nih a chim ning ahcun khuachia fimnak devil tiah a ti i thil ṭhalo buainak hnahnawhnak lung i khah lonak lung i hmuh lonak cu bantuk thil vialte a donghnak i a hei chuahtertu khi a si. Cucu i ralrin awk a si tiah James cakuat ṭialtu nih hin a kan cawnpiakmi a um. Hika zawn ah a hme 14 in 16 tiang hi kan vun zoh ta hman lai i a pakhatnak ah biafang vun lak ka duhmi cu nahchuahnak ti a si. Lungput a hmaan lomi, a dam lomi i a theipar a langmi pakhat cu nahchuahnak hi a si. Envy tiah a ti, greed, hakkauhnak. Keimah nih hin a ṭhami, a hmaanmi, aa dawhmi paohpaoh tingco ning law a dang hi cu zeiti an va si zongah a poi lo ti i mah duhmi lawnglawng, a ṭhami lawnglawng ti mah ruahnak, mah i comi lawnglawng kha mah lei ham lawng i aa hammi pawl lungput ruahnak kha hika zawn ah hin nahchuahnak i a hei huapmi khi an si. A dam lomi lungput tiah kan ti tikah mah le mah aa cawisangmi phun, promoting self tiah an ti. Caan tampi cu zumtu kan nunnak ah hin hihi nahchuahnak in a hung chuakmi mah le mah i cawisannak, mah le mah a ṭha bik, a hmaan bik, a fim bik, a thiam bik, a thianghlim bik, keimah i ka zumhmi lawnglawng hi a hmaan i keimah a zumh ning bantukin nan zumh lo ahcun nan tlau, nan pial, nan sual ti i ruahnak lungput a ngeimi ruahnak khi a si. Midang nakin ka ṭha deuh, midang nakin ka fim deuh, ka hngal deuh, midang nakin biapi deuh ka si ti mah le mah cung i i chiahnak ruahnak lungput cu nahchuahnak in a hung chuakmi a si i hika zawn ah a timi cu ka fim tiah nan ti ko nain a ti. Hika zawn ah Mirang i a vun ṭial tikah khin but if tiah a ti ahcun nan thinlung chungah hin cu bantuk nahchuahnak, midang nakin a cung sang deuh i chiah duhnak, keimah ka fim deuh, keimah ka thiam deuh, keimah ka hngal deuh, keimah ka zumhmi hi a hmaan, keimah i ka ruahnak lawnglawng hi a hmaan. Asilole atu kan pawngkam i kan tiluan le kan thlihran ning zoh tikah caan tampi cu zumtu kan nunnak ah hin Mirang holh vun i hlan ta rih usulaw dichotomy tiah an ti. Thil zei paoh hi anak a rang ti le a chia a ṭha timi hi fak tuk in kan dirpi i tahchunhnak ah mi cheukhat nih oh Democrat pawl cu hell kal ding lawng te an si ti bantuk, asilole Republican pawl cu hell kal ding lawng te an si ti bantukin party pakhat ṭanhnak ti bantuk maw, asilole zumhnak zongah anih bu cu hlanlio zongah a si, nihin zong a simi cu a thimi an si ti bantuk, kannih bu cu a nungmi kan si, thlaraumi kan si ti bantuk i ruahnak pahnih kha a dangdangpi kalpinak lungput a ngeimi Khrihfa zumtu lakah hin tampi kan um. I cu bantuk cu a dam lomi lungput, zumhnak a dam lomi lungput in a hung chuakmi cawnpiaknak le ruahnak an si ti a si. Bible chungah hin tahchunhnak hmun tampi a lak khawh si men lai. Mah i cawisannak, mah leikap i thil ṭha i huihnak, keimah ka hmaan, keimah ka ṭha timi, keimah nih ka co awk a si timi ruahnak lungput hi Mark a ngan pahra 35 khan kan rel Jesuh Khrih le a zultu pawl lakah Jeim le Johan nih a kehlei le orhlei ṭhutnak an va halnak ah khan kan hmuh. Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi hna cu Nahchuahnak ngei hlah u. Tangdornak nun tu ngei u. Nan nunnak ah hin cu tangdornak nun tu nih cun in hruai hna seh law ka zultu nan sinak hi cucu nan nuncan nan ziaza nan lungput tu cun nan langhter awk a si tiah a ti hna. Tangdor nun a fimmi hngalhnak a ngeimi Thiang Thlarau nih cu cunglei in fimnak a pekmi taktak nan si ahcun cu nan fimnak le nan hngalhnak zumtu nan sinak cu toidornak lungthin te he thil ṭha nan tuahmi nan biachim nan holhrel le nan lungput nan ziaza ah khan lang seh ti hi James cakuat ṭialtu nih a kan cawnpiakmi a si. Zumtu tampi nih hin ni ah Bible chung Jesuh Khrih a cawnpiak lengmang mi hna le a sik pah lengmang mi hna Farasi pawl he kan i lawh caan tampi a um. Farasi, Farasi pawl cu thla an cam tikah zatlang lam ah an kut an hler thla an cam mi nih rak kan hmu hna seh rak kan thangṭhat hna seh mi nih a thlarau mi zei kan ti lai thlarau in a khat ti rak kan ti hna seh ti bantuk rawl an ulh tikah hmaichia pi an um i a rawl a ule ti mi nih rak kan thangṭhat hna seh ti bantuk thawhlawm an pek zongah mi nih rak kan thangṭhat hna seh mi nih khin a anih cu a pe kho ngai ti bantukin mi thangṭhatnak le mah pumpak cawisannak self promoting timi lungput ruahnak hi nihin ah zumtu tampi nihin ah zumtu nangmah le keimah kan nunnak zong ah hin kan i hngalh lo karah cu bantuk a dam lomi lungput Khrihfa kan si kan ti nain cu bantuk a dam lomi lungput nih cun kan nun a kan mongh caan a um kho. Cucaah cun kanmah le kanmah hi i check hna usih law kanmah le kanmah biahalnak ngei hna usih law nihin ah zumtu ka si tiah ka ti tikah hin zeidah kei ka dirhmun a si? Thlarau he kan i pehtlaihnak Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak ah hin tangdor tangdor nun tangdor tein amah Bawipa caah a nungmi ka si maw Bawipa caah aa pemi ka si maw ti hi thukpi ruah ding ah biapi ngaingai. A dam lomi lungput cu bantuk nahchuahnak maw hakkauhnak maw mah le mah i cawisannak lungput nih hin zeidah a chuahter tawn kan ti si ahcun Khati mah le mah i cawisannak, mah le mah i thangṭhatnak ah khan min ngeihnak, mi lianngan sinak, mi ṭhawng sinak, thil ti khotu, thil tuah khotu sinak, taksa zong in a siah, thlarau zong in a siah, cu bantuk mah le mah cung i i chiahnak lungput hi a chuahter lengmang mi si. Cucu Bible ah hin kan zoh tikah ralrin a kan pek tawn i ṭih zong a nung ngaimi zumtu nih hin kan i ralrin lengmang dingah Bible nih a kan cawnpiak mi a si. Genesis 11 chungah khin Babel innsang timi kong kha Sunday school in kan chimh lengmang mi a si. Cu hlan cu khikhi ka rel tikah a sullam zei ngaingai tuanbia rel in ka rak rel pah tawn. Sihmanhsehlaw Bible ka rel deuhdeuh cun cawnpiaknak le cauk ti bantuk zongah ka relmi ah ka thinlung a ka a ka tawng ngaimi pakhat cu kha Babel innsang an sak lioah biafang an rak hmanmi pakhat a um. Inn kan sak lai i cuticun a par pahlek van a phan tiang an kan sak lai i kan thang kan i chuah lai timi biafang an rak hman. Mah cucu thang chuah timi cu Laiholh in an lehmi a si i Mirang i version cheukhat le a tam deuhpi ahcun we will make our names great tiah an ti. Kan min kan thanter lai ti si. Mah cucu Pathian nih a duh lomi khi si. Caan tampi cu zumtu kan nunnak ah hin min than, min ngeih, milian ngan si hi caan tampi cu kan i hngalh lo karah maw, i hngal bu zong in maw kan duh i kan kawl caan caan tampi um. Tlawmpal te vun tenh ta ko sih. Tahchunhnak ah America ah hin zei kan ti lai hi ti bia i ruahnak le hihi politic tiluan ah hin Make America Great Again timi bia hi a um. Hika hin ruahnak aa khat lo liangluang mi kan si ti fiang ko. Sihmanhsehlaw khikhi khikhi bia ka rel tik ka hmuh tikah khin ka thin a phang pah ziar kei cu. Minung nih hin kanmah le kanmah kan i cawisan i kan min thanter kan i zuam paohpaoh vawlei tuanbia ah Bible zong nih a kan hmuhsakmi cu Pathian nih duh bal lo. Mah le mah min i thanter, mah le mah min i cawisan, mah le mah lianngan i i chiah Pathian nih hna tlakpi balmi si lo. I cucu hika Bible ah hin kan zoh tikah James cakuat ṭialtu nih hin nan lakah a fimmi nan um ahcun nan lakah hin hngalhnak a ngeimi nan um ahcun cu nan fimnak nan hngalhnak cu nahchuahnak hakkauhnak mah le mah i cawisannak nih uk hlah seh Pathian sunparnak caah tuah siseh ti hi a kan cawnpiakmi siseh ti vun chim ka duhmi si. Mah zawn ruahnak cucu kan chim cangmi si. A dang pakhat biafang vun lak ka duhmi cu hme 14 16 chungah hin thintawinak, bia al duhnak, mi pakhat khat cungah nan thin a hun lengmang ahcun ka fim nan timi, ka hngal nan timi cu sullam ngei lo a si ti kha James cakuat ṭialtu nih a kan cawnpiakmi si. Nina Laimi lakah hin a leng ngai rua tiah ka ruahmi cu online social media ti bantuk ah mi pakhat khat nih live in a vun thlah i a chim tikah a cheukhat Bible aa tlaih na a cheukhat Bible i tlaih hleng lo zongin Khrihfa zumhnak kong Khrihfa cawnpiaknak kong he online an, an chim ciammam i Zarhpi atu bantuk in zarhpi Khrihfami kan i pumhnak a cheukhat ahcun kan i cawnpiaknak ah hin kha Pathian bia cawnnak le Pathian bia i ruahṭinak ah a chuakmi le thazaang a chuahmi nakin hin cu bantuk social media le online hrawnghrang i Bible aa tlaihna tlaihna lo i zumhnak kong maw zeimaw kan doctrine kong maw cawnpiaknak ah hin tam deuhpi ka hmuh tawn hna. Mah cucu ka ruah tikah a dammi zumhnak ruahnak lungput in a chuakmi a si hnga maw timi ka thinlung ah hin keimah le keimah te biahalnak ka ngei. Timote cakuat chungah khin a ngan pali chungah Paul nih Timote sinah ca a kuat tikah a hme pathum ah cawnpiaknak a hmaanmi kha mi nih an ngaih duh lo i anmah duhnak tu kha an zulh i anmah theih duhmi chimtu ding cawnpiaktu an lak hna lai caan kha a phan lai tiah a ti. Caan tampi cu Khrihfabu chungah zumtu lakah hin Pathian bia hi thukpin rel hna usih, Pathian bia ah hin i hnem hna usih, Pathian bia ah hin pakhat le pakhat i hawikom hna usih timi ah si loin minung nih kanmah duhnak, kanmah i kan feeling, kanmah i a ṭha tiah kan ruahmi lawnglawng kha a hmaan a ṭha tiah i lak in kha bantuk Pathian bia tak Bible cawnpiaknak taktak chungah luh hleng lo i cu bantuk lak i vaivuan i kan um sual lai ti hi ka thinlung ah khin siaherhnak hi a chuak tawn. A vun peh ṭhan rihmi cu biatak kha an kaltak lai i minung tuanbia tu kha ngaih an duh deuh lai a ti. Hihi evangelist tampi nih an chim tawn lengmangmi bia a si. Sihmanhsehlaw atu bantuk caan ah hin chim awkah kan caan te a si rua tiah ka ruahmi cu biakinn chungah maw asilole hiti zumtu hmunkhat te ah maw i ton i Pathian bia Bible bia thukpi i ruah le Bible bia he naih tein i ruah Pathian nih zeidah kan cawnpiak duhmi si Bible nih zeidah kan chimh duhmi si ti kha thukpi ruat loin ruat loin kanmah duhnak kanmah kan feeling kanmah i kan ṭanhmi minung kanmah i kan duhmi minung kong tu kha chim i mah cucu a ṭanh ve lomi mah cucu a duh ve lomi kanmah bantuk i a si ve lomi pawl kha cu thaizing kip tu ah an nung nai hell ram i a kal ding phun i a ruatmi Khrihfa zumtu tampi kan um. Mah cu lakah cun Paul nih Timote sinah tha a pekmi cu sihmanhsehlaw ti nang cu zeitik caan paoh ah dai te le khualu khuataw khak tein um ko tiah a ti. Pathian bia nih hin Bible nih hin a kan cawnpiakmi le tha a kan pekmi cu hi online le social media rilipi i information tampi cawnpiaknak a ṭha he a ṭha lo he a bikin atu kan chan kan caan hi America le vawleipi ah hin QAnon tiah an timi conspiracy theory timi thil source ngaingai zong a hmaan tung lomi minung pakhat khat nih ṭanhmi pakhat khat ngeih ruangah an duh lomi an huatmi minung pakhat khat maw bu pakhat khat ruangah khan information a hmaan lomi kha social media online ah website ah an tar i mah cucu he tiah rilipi bantuk chungah kan i paih hna i mah cu chungah cun ṭialo zaran nang le kei cheukhat cu cu bantuk lakah aa paih i Timote sin i Paul nih cawn a cawnpiakmi thazaang a pekmi cu cu bantuk lakah cun nang cu dai tein na um lai i khualu khuataw khak tein na um lai. Hruhnak a simi bia i al lennak ah khan na caan na hmang lai lo ti hi Paul nih nangmah le keimah zong tha a kan pekmi ralrin a kan pekmi a si lo maw ti biahalnak ka ngei. A hme 17 le 18 ah hin a timi cu sihmanhsehlaw sihmanhsehlaw fimnak taktak kan timi cu vawlei nih vawlei thi le sa nih hin a chuahpimi a si lo. Cunglei in a rami thlarau nih a kan pekmi fimnak tu a si. Cu fimnak cu a ti. Cu fimnak cu hika cu a vun langhtermi cu a hmasa bik ah a thiang hlimmi a si tiah a ti. Cu fimnak cu a hmasa bik ah a thiang hlimmi a si tiah a ti. Mah cucu a thianghlimmi timi biafang cu Greek biafang an vun hman tikah heknos tiah an ti. Cucu a sullam cu hika zawn ah hin a thian tuk ah hin ti si. A thian tuk ah hin a timi cu a thian tuk ah hin cu Pathian hmanh a naih khawh ti khi si. Hika zawn anmah Greek khuaruahnak in a hung chuakmi ruahnak a si. Pure enough to approach the gods tiah an ti. Greek pawl an ruahnak ah hin minung hi a thiang lomi kan si i Pathian hei hngalh khawhnak ding, Pathian hei i ton khawhnak ding ah hin fimnak, thianhlimnak timi ngeih a hau ti si. Hika zawn ah James cakuat ṭialtu nih a chimmi fimnak taktak kan timi vancung in a rami cu a hmasa bik ah a thianghlimmi a si ti a ti tikah hika hin a vun zultu bia a um i a vun zultu bia cu dai tein a um silole daihnak timi biafang hi a si. Thianhlimnak ah hin daihnak, duhnak, peace loving spirit timi lungput hi aa telmi a biapimi a si. Ima cucu daihnak a duhmi, daihnak duhnak kan timi zong cu hika zawn ah hin a hei langhtermi cu minung le minung kar i kan i pehtlaihnak i daihnak kha si. Cu lawng si loin minung le Pathian kan i pehtlaihnak i daihnak kha si. Minung le minung kan i pehtlaihnak daihnak, minung le Pathian kan i pehtlaihnak daihnak kha si. Mah cucu hika zawn i Paul, James cakuat ṭialtu nih a langhter tikah cu a thianghlimmi lungput nih a hei ngeihmi cu daihnak kha si. Caan tampi cu kan nunnak ah hin kan zumhmi kha fak tuk in kan dirpi i kan ṭanhmi kha fak tuk in kan, kan dirpi kan ṭanh tikah zumtu le zumtu karlak ah daihnak ser a duh lomi kan tampi. Keimah zumh ning na zumh lo ahcun a si kho lo ti i ka thinlung ah chuak ngaimi cu Kawlram ah liamcia kum 15 kum 20 hrawng khan si Reverend Dr. Ngun Ling nih khin thawngṭha rak chim balmi cu thlarau terrorist tiah a rak ti. Khrihfa zumtu chungah hin thlarau terrorist bantukin kanmah duhnak lawng kha midang cungah va chiah i kanmah duhnak lawnglawng in kanmah ṭanhmi lawnglawng in ti ruahnak lungput a ngeimi a dam lomi lungput caan tampi hmuh khawh a si. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin James cakuat ṭialtu nih a hun langhtermi vancung in a rami fimnak cu vancung a rami fimnak cu a thianghlimmi si cu a thianghlimmi nih cun remnak daihnak duhnak a kan pek ti kha hika zawn ah a langhter. Jesuh Khrih cawnpiaknak Matthai ngan pangah a hme pakua chungah mi le mi karah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai ti si. Cucu Jesuh Khrih cawnpiaknak muru a si. Nihin ah hin ka ruah tawnmi le keimah tein ka sia va herh ngai tawn ve mi cu nihin ah Laimi zumtu lakah kanmah Khrihfabu chung zong si men lai. Kan zumhning, kan hmuhning, kan ṭanhmi aa dang liangluang men lai. Sihmanhsehlaw hika zawn ah Bible nih a kan cawnpiakmi, a kan fialmi cu cunglei in a rami fimnak, thlarau fimnak, Pathian laksawng cu thlarau thianghlim cu kan co taktak a si si ahcun daihnak ser a duhmi kan si hi Bible nih a kan cawnpiakmi si. Kan minung hawi, zumtu hawi he kan i pehtlaihnak ah a dammi i pehtlaihnak, innchungkhar ah nu le va kan i pehtlaihnak le nu le pa le fa le kan i pehtlaihnak ah hin a dammi i pehtlaihnak, daihnak ser hi Bible nih a kan cawnpiakmi si. I cucu kan nunnak ah hin cu fimnak kan timi, vawlei fimnak, taksa fimnak kan timi le thlarau fimnak kan timi ah hin cu vawlei sinak le taksa sinak nih cun caan tampi a kan tei, a kan uk tawn tikah daihnak sernak ah daihnak a ser kho lomi zumtu nu le va karlak ah, innchungkhar ah nu le pa le fa le karlak ah, Khrihfabu khat ah, miphun khat ah, kan community ah daihnak a ser kho lomi zumtu kan tam sual lai maw timi biahalnak ka ngei. Kolosa ngan pathum a hme hlei thum khin kan rel tikah hitihin Paul cakuat ah kan hmu. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah i ngaithiam u law a ti, i bawm u tiah a ti. Ngaihthiamnak kan timi Jesuh Khrih cawnpiaknak zongah Peter nih a timi cu Bawipa ngaihthiamnak kong na kan cawnpiak tikah hin voi zeizat dah kan ngaihthiam hna lai ti a hal tikah voi 70 let sarih. Chim duhmi cu cu ngaihthiamnak cu hi kan Paul zong nih a ti. Bawipa nih aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai. Cun hi thil vialte cungah hin dawtnak kha chap u law dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu cu a si tiah a ti. Cucu Khrihfa kan zumhnak i a muru a simi. Paul nih Korin kawi khat 13 chungah dawtnak ka ngeih lo ahcun ka nun hi ka pum hi meikhang in tiang pek chanhnak tiang zong ngei hmanh ning law zeihmanh san a tlai lo ti bantuk si. Dawtnak Khrih nih aan pekmi hna daihnak kha nan lung chung i biaceihtu ah ser u. Zeicahtiah daihnak hmuh awkah hin Pathian nih pumkhat chung i um awkah aan kawh hna tiah ti. Cucu daihnak. Vancung in a rami thlarau pekmi fimnak nih cun cu daihnak kan unau kan pawngkam he kan i pehtlaihnak ah daihnak ser duhnak, daihnak a duhmi kha a kan cawnpiakmi a si. Cun a vun nolh ṭhanmi cu Kolos pathum chung a vun nolh ṭhanmi cu Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh tiah ti cu cu vancung fimnak timi cu si. Fimnak in pakhat le pakhat i chawn u law i cawnpiak u tiah a ti. Hika zawn a vun langhter duhmi cu cunglei in a rami fimnak asilole a dammi Khrihfa lungput i a theipar a chuakmi cu daihnak ser duhnak, kan minung hawi he, kan zumtu hawi he, kan u kan nau he kan i pehtlaihnak ah a dammi i pehtlaihnak a kan chuahpi ding kha a duhmi a si. A dang pakhat hika zawn ah a vun langhter ṭhan rihmi cu toidornak timi biafang a langhter ṭhan. Toidornak hika zawn hin toidornak ti kan ti tikah zeitik paoh i nawl a ngaimi, zeitik paoh nawl a ngaimi, nawl ngaih ti kan ti tikah hika zawn ah hin derthawmnak kha a chim duhmi a si lo. Pakhat le pakhat i theihthiam, i hmuhthiamnak i a chuakmi, aa dawh ngaingaimi, a dammi Khrihfa lungput i a hmanthlak a theipartu a si. Filipi a ngan pahnih chungah a hme pathum pali ah pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak cu nan lakah umter hlah u tiah a ti. Toidornak lungthin tu kha ngei u law toidornak lungthin tu kha ngei u. Cucu cunglei in a rami van fimnak thlarau nih a kan pekmi fimnak taktak cu a si i midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u tiah a ti. I cucu vawlei fimnak he aa ralkahmi cu si Paul nih. Cun midang duhning kha hmuh thiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u tiah a kan cawnpiak. Dawtmi zumtu nu le pa u le nau hna, Nihin ah hin nangmah le keimah pumpak in kan i check i kan lungput hi a dammi lungput maw a si, a dam lomi lungput dah a si? Kolos chung ṭhiamṭhiam a timi cu nannih cu Pathian mi nan si, amah nih aan dawt hna i aan thim hna tiah a ti. Pathian nih a kan dawt kan thim. Cucaah mi zawn ruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i aih awk a si, nan i hruk awk a si tiah ti. Cucu zumtu nih nifate kan nun ah hin thil hruk in kan i hruk i kan lungput hi cucu cunglei in a rami thlarau fimnak cucu lungput cu a dammi lungput a si ti hi nihin ah Cathiang nih a kan cawnpiakmi le Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Kan dihlak nih cucu nihin ah hin thazaang lak ṭi ding a sawm kan duhmi hna a si. Caan tampi cu kan pawng kan kam i thil a cangmi kan hawikom nih maw, kan unau nih maw, ṭanhmi aa dang liangluangmi, zumhnak zongah zumhning hmuhning aa dang liangluangmi ah khin fak tuk in kan ṭanhmi, kan zumhmi, kan i tlaihmi kha kan i tlaih i cuticun vawlei sinak an taksa sinak in mah hmuhning mah kha a ṭha deuh, a fim deuh, a thiang deuh, a lianngan deuh, a ṭhawng deuh ti bantukin i thleidannak, i tahnak a phunphun in caan kan hmang tawn i cu bantuk lakah kan zumhnak ah hin kan lungput kan khuaruah ning hi a dam lomi, a zawmi a si sual lo ding a biapi ngaingai. Cucaah cun a donghnak i vun langhter ka duhmi cu biapi kan chiah deuh awk a simi thil a tampi lakah cu van fimnak thlarau nih a kan pekmi fimnak cu zei hi dah a si? Cu nih a chuahpimi daihnak ser a duhmi toidornak lungput, lungnemnak te hna, midang he kan i pehtlaih tikah i theihthiam, i hmuhthiamnak, i ruahthiamnak te hna kha biapi ah kan chiah i Pathian bia nih zeidah a kan cawnpiak ti Bible hi thukpi in rel i Bible hi nifate kan nunnak ah a kan cawnpiak lam a kan hmuhsaktu a si ding ah hin a biapi ngaingai. Kan pawngkam, kan keh, kan orh, kan tlon, kan lelnak ah thil tampi um ko lai. Cawnpiaknak maw asilole information a phunphun tampi um men ko lai. Cu vialte nakin a biapi ah kan chiah awk deuh ah a herhmi cu kanmah le kan innchungkhar ah hin Pathian bia ah kan pil maw? Innchungkhar ah hin Pathian he kan i hawikomhnak ah, chungkhar ah nu le pa kan i cawnpiaknak ah, kan zumtu hawi he kan i pehtlaihnak ah hin remnak, daihnak pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak a dam a dam lo ti hi lamhlapi le khi thil dangpi kan ruah lio ah khin kanmah lam naite, kanmah kan chung, kanmah pumpak hi kan i philh lo ding ah biapi ngaingai. A lenglei cawlcanghnak le thil dang tampi lakah kanmah le kan Khrihfabu chungah hin zei bantuk cawlcanghnak dah a um i Pathian nih hin zeidah hi Khrihfabu chungah hin kei a ka fialmi, a ka duhpiakmi zeidah a um? Khrihfabu hin kei tah zeidah ka tuah lai? Zeidah kei ka, ka tuah khawhmi um, zeidah kaa pek khawhmi um? Timi Khrihfabu chungah hin biatak te thazaang chuah kanmah kan chung i zoh hi biapi ngaingai i kan pawngkam zongah hin i tlumtla tein a dammi Khrihfa lungput nih aa ngeihmi daihnak a duhmi, remnak a duhmi, toidor nun, midang hmuhthiamnak le midang he i rem te khuasak ṭhutdir ṭi Bawipa sunparnak caah zei hi dah kei ka nun ka langhter khawh ve lai ti ruahnak lungput a ngeimi, a dammi lungput a ngeimi kan si khawhnak ding caah a ṭhami um ahcun Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Ka lawm. Nihin Bawipa thangṭhatnak hmun ah rak chuak i hi biakinn thiang ah siseh, online siseh, Bawipa thangṭhat ṭimi hna Pathian fanu le fapa nan dihlak cungah Pathian thluachuah thar in tlung seh law zarkhat chung nan tlawnlennak cio, nan um nan kalnak le nan kawlhawlnak cio Bawipa nih lam in hruai hna thluachuahnak he in umpi cio ko hna seh. Kan pumhnak a donghnak ah kan dihlak kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai, thluachuah pek kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian. Nihin Bawipa a tlang thiang ah thinlung khat ruahnak khat tein Bawipa a thangṭhat ṭi a bia ṭimi hna Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsak cawnpiaknak cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh.